Elen Phillips ydw i a dwi'n guradur yma yn yr amgueddfa yn Saint Fagan. Croeso i'r Stordy Dextiliau. A hithe yn gamlwyddiant deddf cynrychiolaeth y bobl. O'n i'n meddwl fysa'n dda i ni heddiw gael cipolwg ar un wrthrych arbennig sydd yn y casgliad yma yn Saint Fagan, sef dol gwrth suffragetaidd. Wel, dyma hi. Mae'n ddol digon ffyrnig yr olwg. Fe gafodd hi ei rhoi i'r amgueddfa rhyw 10 mlynedd yn ôl, ac yn ôl yr hanes, fe gafodd hi ei ffostio yn ddienw i suffragettes oedd yn byw yng Ngorllewin Cymru. A fel y gwelwch chi, mae yna gysineb ym mhob pwyth yn fan hyn. Yn amlwg, mae'r gwneithurwr, fo neu hi, dyn ni'n gwybod yn union pwy wnaeth y dol yma, yn berson oedd â chryn ddicter tuag at y menywod hynny oedd yn hawlio y bleidlais i fenywod. Mae'n go debyg i ddol fwdw, mae yna biniau yn ei chorff hi, mae dillad hi'n fler, dim yn fenyw drwsiadus, pen o bêl ping-pong plastig, a hwnnw wedi beintio, a fel y gwelwch chi, mae gwyneb hi yn eitha wrywaidd yr olwg. Mae hon yn ddol sydd yn ymgorffori y propaganda gwrth suffragetaidd oedd yn bodoli ar ddechrau'r 20fed ganrif.